Hai, so kembali lagi di channel aku. Dan ya, kali ini aku pengen ngebuka paket. Kalau misalnya kalian mau tahu, let's get started. Ini dia paketnya. Ada from Safia Febrisa atau susu kedelai khas Mukidi. Jangan lupa di follow. Tuh STP Squishy Store, itu aku. Dan ini adalah Tried Squishy. Nah, langsung kita buka ya. Tapi ini udah aku buka tadi. Tuh, udah aku buka. Ini dalamnya. Pertama aku dapat ekstra. Ini mini egg. So yang kedua aku dapat es krim, mini es krim. Oke, bau apa sih nggak tahu lah. Lumayan slow. Yang ketiga aku dapat Jumbo Ansen Burger. Aku nggak buka. Ini dia slow dan dia soft juga. Oke, bolong gitu tapi dari pabriknya. So yang keempat aku dapat Jumbo Tagal. Aku mau buka ini. Oh, ini soft banget. Dia nggak begitu slow, tapi lumayan lah. So, yang terakhir atau yang kelima, aku dapat Lele Cake Roll. Itu warnanya kayak apa sih, nggak tahu lah. Di sini juga ada license Lele Cake Roll. Tuh. Dan ini juga ada packagingnya. Lele Strawberry Cake Roll. Ini kayak ada gambar gitu. Aku juga mau buka Lele Cake Roll-nya. Oh, wangi banget. Kayak wangi apa sih? Nggak tahu lah. Nanti salah ngomong jadi salah. Dia soft banget. Udah lama banget. Oke, jadi segitu aja video dari aku. Kalau misalkan kalian suka, jangan lupa di klik like dan klik subscribe. Bye bye.